Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀĕ hmâo uêñ kơ lan ƀĕ lan. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mơi khua păn kơ. Lâm Đồng, hlŏng Dak Nông, drơi ƀuh ênguôt snăk. Klei đaŏ amâo mâo klei ngiê, lăn ala djuh drơi jih Yuăn klin plah mă. Anak ƀuôn sang yang ƀuôn drơi ƀrư̆ hruê ƀrư̆ lu, msĕ si êbat hiu. Amâo lŏ dưi kdơ̆ng, amâo lŏ dưi dôk hŏng Yuăn klin. Msĕ snăn. Snăn hruê anei, jing msĕ si adei anei. Si anăn adei? Phêm. Siu Phêm. Msĕ snăn. Snăn amâo lŏ dưi dôk ôh. Tơdah dôk, knŏng mă krư̆ yơh. Sa, djiê yơh. Ya ngă ƀuh leh kơ klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ si ih dôk dơ̆ng mơ̆ng ala čar Việt Nam, ih hrăm ƀăng hdĭp ti ala čar Thái Lan, si ih ƀuh hlăm ih kơ klei truh kơ ih, plah wă ih leh gia đình ih adei. Găp djuê. Kơ tơlơi gleh, tơlơi tơnap kâo, kâo ƀuh tơlơi Yuăn ñu ngă kâo ngă sat ñu kâo. Ñu tui duah tui sem yơh. Ñu tui sem, yua kâo anŏ ñu duah kâo kiăng iâu ƀĭt sang anŏ mơi ñu ba mơi pô trụ sở huyện Chư Sê. Ñu mă lĕ khai mơi. Kiăng mơi ký biên bản, anŏ sang anŏ mơi, mơi ƀu git ký ôh. Mơi ƀu git ký ôh, yua anŭn yơh, ñu kiăng hẹn kâo kiăng nao kiăng tui tập pô, anŏ công an tỉnh, công an tỉnh Gia Lai. Kâo thâo chắc chắn ñu rơmă kâo weh. Jing anŭn yơh, kâo huĭ yơh, yua kâo mŭt kiăng sang tu, kâo mŭt kiăng sang ană weh. Kâo mŭt sang ană krip krip weh ñu ngă anai. Ñu ngă mơ̆ng ta arăng taih, ană Jrai weh arăng mă kiăng ta mă ƀơ̆ng ih. Mă ih ta mơ̆n, čim mơ̆ng ta ta mơ̆n, ană ñu ngă ta. Mă ih čim ta. Čim ta mơ̆n, mơ̆n mă pam anai, dŏ ƀing ƀăng mơ̆n. Công an hĭ ngă, mơ̆ ta phung tu dŏ ƀơi anŭn. Công an ñu taih mơ̆n, công an čơmă anŭn, ană ñu dơ̆ng. Ană Yuăn ñu, taih ƀing ană Jrai weh ta taih. Mă ih dơ̆ng čim ta dơ̆ng, ngă ƀiă anai dŏ. Jing ta ƀu dưi dŏ ôh. Kâo ƀuh sang tu anŭn hip, anŭn krip bip anai, kâo jing kâo huĭ yơh. Jing mơ̆n kâo đuaĭ lĕ pơ Thái Lan anai. Kâo đuaĭ Thái Lan anai, kâo đuaĭ anŭn kâo đuaĭ tui kiă tui glan Yuăn ñu mơ̆n. Jing Yuăn anai kâo ñu ba kâo dưi kruh pơ čar Thái anai kâo kăm ak mơ̆n. Yua kâo glai pơ Thái anai, kâo anai, kâo ƀuh lĕ ană plei pla dŏ pơ čar Việt Nam anai. Ƀuh čô kâo lu mơnuih dŏ tơnap hlăm mơ̆ng sang anai, sang tu sang krư̆. Dŏ ƀơi lŏn anŏ Việt Nam dih, mă bruă đang hmua. Ia pô hmua dih ñu klei rĭm noh kroh ñu mă abih, ia ñu soh ñu mă. Ñu quản lý abih weh. Anai, ƀu hmâo ană Jrai ƀai ta hmâo hơdip yơh. Ta pă anăm čoh ta hơdip. Ta lĕ ta či ta noh kroh ñu lĕ glăn ñu mơ̆n, Jrai ñu mơ̆n, hmua ñu mơ̆n. Lĕ kâo hmua ngă pơjun dih lĕ kâo ngă glan, dih lĕ kâo ngă lŏn, mă lŏn nhà nước. Kơ pă ñu brơi ană Jrai mă čoh, lŏn pă ñu brơi Jrai mă jĕ. Mơ̆ ta, đang hmua hmua añ mă abih weh. Yua anŭn kâo mơak mơ̆n yua kâo kơnơ̆ng ƀu thâo dưi tơpă. Ană ƀĭ, ană plei, ană čĭ, ană čô čĭ ta. Gŭ dơ̆ng, anai ta jĕ lu dơ̆ng, mă gleh ta, jĕ ta ƀu hmâo ta. Yua anŭn yơh, kâo đuaĭ rĕp anai, tui duah yơh, kiăng bruă, kiăng lŏn čar, anŏ quốc tế, ñu dưi kra ƀĭ mơ̆ng ană Jrai ƀai ta, ñu năng ană Jrai ƀai hơdip klei tơnap dih. Kâo ƀuh anai ngot dih. Anŭn jĕ bruă ƀu hmâo, lu bruă Yuăn anai kơnơ̆ng, bruă ñu, bruă Yuăn ta ñu duah ngă, ñu duah hmâo mơnuih kŏ mơ̆n pran. Ñu ƀơ̆ng tơ mơ̆ng ta, mơ̆ng ta mơ̆n. Kiăng brơi hrơi 200, ñu brơi lĕ, anŏ ta đang kơnh hrơi 180, ñu ƀơ̆ng tơ mơ̆n. Jing ta ƀu thâo dưi tơpă ôh. Kiăng hrơi ta bruă anai 100 hơt, 150, 160 mơ̆t, hĭn ta dưi ƀơ̆ng. Ta dưi ƀơ̆ng ôh. Yua anai kâo tui duah, tui đuaĭ anai ta ƀuh năng lŏn čar. Rĭm lŏn čar yang. Ñu hmâo tự do. Mă bruă tui kiăng nao tui ñu tự do, mă bruă. Ñu lĕ mơ̆ng ta, lĕ luật cơ bản nhân quyền con người. Mă pă, mă klâo luật, luật pă, luật tôm ñu ngă kơ ñu ký luật ta ƀu hmâo yua ôh. Kơnơ̆ng ană Yuăn ñu dưi yua. Yua anai kâo ƀuh anai. Ñu ngă sat anai. Ƀu hmâo mơtăp đơr ôh. Ƀu hmâo đơr ôh. Anŭn kâo, anai rơngot weh. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh drơi thâo. Kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat. Tar ala dăp ngui čang drơi. Msĕ si adei Siu Phêm hưn anai. Mâo hmâo tơlơi mơak, mâo hmâo tơlơi jăk ôh. Mâo dưi dôk ôh. Msĕ snăn. Snăn kơ jih jang tơlơi anŭn tơkrah gŏ sang gơ̆ anai ñu ngă jhat ih. Thậm chí hrơi anai adei ih ñu mă ih. Adei ñu mă, ñu mă. Ñu mă adei ih. Ñu mă adei kâo lui năng ngày mùng 10. Mùng 10. Ngày mùng 10. Năng mlan. Tháng. Ngày mùng 11 đấy. Ngày 11 tháng 11. Ñu mă adei kâo. 11 tháng 11. Ñu lĕ kâo anai, ñu lĕ kâo. Năng thŭn, năng thŭn. Thŭn 2002. 22 hả? 22 anai. 22 anai hả? 23 rồi anai. 22. 22. Ñu mă lĕ ngày 11 tháng 11, ñu mă adơi sa amĭ anai. Sa amĭ. Ngày 11 tháng 11 năm 2022, gơ̆m anai či pơlah. Ñu mă. Dah mơ̆ đuaĭ ñu mă mơ̆n anai. Ruai wai deh. Ñu mă adơi kơ anŭn yơh, ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ ayŏng adơi gih anai, ñu laĭ leng giải quyết ƀơi gih, leng djru ƀing gih. Ayŏng adơi gih Fulro Dega sot. Nah. Ñu laĭ kơ anŭn. Kâo laĭ ih kĭ ƀơi hồ sơ kâo, ayŏng adơi mă Fulro Dega. Ñu ƀu kĭ ƀơi mơ̆n. Jing anŭn yơh, kâo năng kơ hning rơngot dah. Čang tip mă ayŏng adơi kâo lui anai, dah tip anŏ mă hai anŏ, anŏ adơi anai kâo adơi sang, ai sang kâo năng thê dơ̆ng. Mă yơh, mă ba pơ huyện điều tra yơh. Ta taih anai. Ñu laĭ klâo čô anŏ Yuan công an anŭn, anŏ krĭ la sang, ñu ngă hiư̆m pă ƀu thâo ôh. Ñu laĭ krĭ lĕ mơ̆ Yuan anŏ tơkai soh. Taih hek ao mơ̆ ñu laĭ. Ñu laĭ taih hek ao mơ̆. Yua ñu ngă. Kâo ƀuh anai ngŏ ană grê ta. Ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Ƀu hmâo tơlơi hơdip ƀu rơnŭk rơnua ôh. Ñu ngă ta. Ƀu hmâo mơ̆ng đơr ôh. Anŭn kâo hning rơngot đơi, kâo ƀuh tơlơi ñu ngă anai sat ană Jrai ƀing mơta. Nah. Snăn drơi ƀuh. Yuan laĭ nỗi sợ hãi có bằng chứng cơ sở pháp lý. Ƀuh yơh. Tơdah Siu Pham mơ̆ đuaĭ ôh, adơi sĭ anăn ñu. Anŏ Luyên. Luyên. Siu Luyên. Mă laih, krư̆ laih. Ƀiădah ka ră tua ôh. Ƀiădah adơi em nen laih pô. Anŏ Đinh Thê. Đinh Thê. Mă laih mơ̆. Ih ƀuh yơh. Dua čô ñu mă laih. Snăn mơ̆ lŏ dưi dŏ ôh ai. Đuaĭ yơh. Ih rơngot snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn Yuan mă, hrơi anai Yuan ngă sat. Yuan čang bi mdjiê jih anak Dega čư̆ čhiăng drơi. Ñu găl mơ̆ hă. Ñu djŏ mơ̆ hă. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Mơ̆ mơ̆ djŏ ôh gơ̆m anai či pơlah. Snăn tơlơi anai jing hmei čang đung anai. Čang jih jang ala čar rŏng lŏn thâo. Tơlơi kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam ngă sat ƀai. Tơlơi kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam dŏ plah mă lŏn ala yơh. Tơlơi kơnuk kơna Yuan klin dŏ mă krư̆ đăl drơi. Tơlơi kơnuk kơna Yuan klin kăm ghă đaŏ Aê Diê msĕ si adơi anai. Ih rơngot snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Mơ̆ djŏ kơnơ̆ng hmei mđung anai ôh, hmei srăng čih một bản báo cáo, hmei mơĭt kơ msĕ si hlơi êpul dŏ kơtui dlăng, hlơi êpul srăng nao ti NGO, ti châu Âu, ti Europe anăp anai, hmei dưm tơnăn. Tơlơi truh msĕ si ti krah gŏ sang adơi anai, gơ̆m anai či pơlah, msĕ snăn. Snăn, jih jang tơlơi anŭn. Snăn lu snăk, mơ̆ djŏ sa anai ôh, ti Gia Lai, ti Pleiku, Kon Tum, ti Dak Lak, msĕ mơ̆ drơi ƀuh laih. Mơ̆ hmâo tơlơi ngê tơlơi đaŏ ôh. Tơdah hlơi pô khăp kơ tơlơi pă ênô, hlơi pô čang kơ tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Yuan nao hma, Yuan tui tiŏ ƀơi hma. Nao ƀơi lŏ Yuan tui tiŏ ƀơi lŏ, nao mă anak, nao sang hră, ăt Yuan tui tiŏ mơ̆. Msĕ snăn ih rơngot snăk. Ñu duah, ñu dlăng, ñu iĕp kơsiêm msĕ ayŏng adơi lač kơnuih. Msĕ ayŏng guih lač, sô guih lač. Ti anôk điểm yếu, ih sơ hở snăn Yuan ñu teh čăm mâodah ñu mơnuih hŏng ih deh, drơi ƀuh laih dŏ anŭn. Msĕ si dŏ hai Thuên Hmŏk ti huyện Lắk djiê laih. Msĕ snăn gơ̆m anai či pơlah. Jih jang tơlơi anŭn. Tơlơi hơdip anak Dega, amâo mâo lŏ hnŭk ênang ôh. Amâo mâo lŏ jăk ôh, amâo mâo lŏ mơak ôh. Kơyua Yuan tiŏ bi mdjiê. Snăn hrơi anai digơ̆ đuaĭ lu snăk ti ala čar Thái Lan. Msĕ si adơi anai, dua čô adơi ñu, sa čô mơnê, čô êkei. Klâo čô adơi ñu. Klâo čô mă krư̆ laih anai. Dua ñu mă anai. Mă dua, mă adơi ha čô ñu mă, čăk thê anai, čăk adơi kơ huyện năng mơ̆n. Taih, mă ba trụ sở, nô quan ñu taih mă điều tra. Tĕ čum tĕ ao jih ñu hiêk jih čum ao, ih ƀuh yơh. Snăn ñu điều tra. Ñu phak prăk năng mă adơi. Điện thoại ñu mă mă. Mă điện thoại, mă prăk ñu 14 triệu ñu phak. Prăk 14 triệu, đŏng mơ̆ ñu phak, brơi kơ ñu mă. Brơi mă kơ ñu. Ih ƀuh yơh. Prăk 14 triệu gơ̆m anai či pơlah. Điện thoại mă, čăm tĕ čum tĕ ao hiêk čum ao jih. Mơnê yơh. Mơnê, ih mĭn lăng kơ. Ñu jing mơ̆ hĕ snăn, mâo jing ôh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Anŭn anai hmei hưn dah kơ grăp mnĭt mông, kơ grăp ñang hrơi ƀlĕ, kơ tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Čang kơ arăng thâo. Bi ƀuôn sang ih nơ̆ng ƀuôn ih deh. Nơ̆ng plei. Kâo plei gŏp kâo plei Tur Biêč. Anai kâo dŏ anai plei Grah. Xã Bar Maih, huyện Chư Sê. Plei Tur Gĕč ih. Plei kâo dŏ plei gŏp kâo, anai plei Tur Biêč. Huyện Chư Sê. Huyện Chư Sê. Kâo dŏ plei Grah anai anai, xã Bar Maih, huyện Chư Sê. Tỉnh Gia Lai ih. Tỉnh Gia Lai. Snăn drơi ƀuh, ih rơngot snăk. Jih jang tơlơi anŭn, kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam ngă kơ drơi. Amâo mâo mdơi ôh. Snăn drơi hơdip, amâo mâo thâo lŏ hơdip ôh, drơi dôk, amâo thâo lŏ dôk ôh, yua ñu ngă, Tơdah ih hmâo răng ôh, tơdah ih mơ̆n anŭn ñu mă yơh. Ñu krư̆ ñu kơđăl mơsĕ si adơi anai laĭ kơ anai. Ñu čiêm eh mơtam brơi ƀơ̆ng eh, ih mĭn lăng. Arăng dơi yŭ dan hlăp ƀơ̆ng eh Yuan anai ƀơ̆ng sĭt. Ñu čiêm eh, čiêm anŭn ñu điều tra, ñu čăm ñu biêng eh. Si snăn, ih ƀuh yơh. Lĕ adơi gơ̆ anŭn ñu mă prăk 14 triệu. Ih ƀuh yơh. Điện thoại gơ̆ mă jih. Snăn jih jang tơlơi anŭn ih ênguôt snăk. Snăn, hrơi anai, phung hmei dôk mđung, dôk mđĭ, hlăm kênh YouTube, čang kơ ala čar rŏng lăn thâo, čang kơ jih jang tơlơi jhat ƀai kơnuk kơna Yuan klin, jih jang ñu pia cộng đồng quốc tế thâo, arăng srăng mkra brơi, mđing brơi, laih anŭn jih jang tơlơi anŭn, čang kơ arăng brơi Yuan mjưh mdơi tơlơi ngă jhat ƀai, Yuan pơwĭt lăn ala djuh drơi, Yuan mdơi mă krư̆ đăl drơi, laih anŭn Yuan brơi tơlơi êngiê tơlơi đaŏ kơ drơi. Snăn drơi čang jih jang tơ ih kâo. Snăn găp anai jơpul ah. Si ih ƀuh jih jang tơlơi anŭn. Adơi. Tơlơi Yuan klin dôk ngă kơ ih ră anai. Si ih ƀuh. Kâo ƀuh anai ñu ngă anai sat ƀing ană Jrai ƀai tơ kâo djă rĭm kâo nuih juăt djă hyu. Kâo nao thông tin kông čro anai kơ ƀang, kâo nao abih yơh. Samơ̆ tơlơi sat ñu ngă ană Jrai ƀai ƀu hmâo phara ôh. Jing sa đôč. Sa đôč. Yua kơ hmâo mơnuih lĕ ñu hmâo thông tin čang kơ pơ mơnuih mă bruă ƀơi ƀing ană Jrai ƀing ta. Kâo ƀuh tui anŭn ñu kâo ƀuh hning rơngot ơi. Yua kơ hmâo mơnuih tơ kết nối ƀing ană Jrai ƀai ta dŏ ƀing čan anai. Samơ̆ tơlơi tơnap ñu bruă. Jĕ mă hua lŏn ala ñu ƀu hmâo tah ñu jĕ bruă dơ̆ng. Mơ̆ dŏ sa ñu lĕ ñu ană Jrai ƀai ta sa hrơi hrơi ñu pai. Hin ƀơi ñu pai lŏn jĕ ƀu thâo bruă tah. Kơnơ̆ng pai ñu ñu dui wơr anai. Ñu ƀu thâo bruă lŏn yang ngă mă abih. Quyền là quyền nhà nước mà, luật, luật nhà nước mơ̆n. Lŏ ñu tòa án, tòa án nhà nước mà ñu mơ̆n cộng sản ñu mơ̆n, ta ƀu hmâo ôh, mă kơnơ̆ng mă ta, nao taih ta, čăm ta, kiăng ta kơkuh, ih djơ̆ wah, ih ñăn ƀô̆, ñăn, kiăng ta ñăn tơlơi soh. Ih mă mơ̆ng sang ta mơ̆n, taih ta mơ̆n, čăm ta mơ̆n, kiăng ta ñăn. Ih năng ôn, ñăn tơlơi soh ta mơ̆n. Kâo hning rơngot đeh, kâo thực tế kâo ƀuh djă hyu. Rĭm kâo plei, rĭm kâo pla kâo ƀuh biă. Kâo hning rơngot đeh, yua kơ tơlơi tui. Hăng rơkâo ƀing ană abih bang, ƀing mơnuih mă bruă mă ƀing ană Jrai ƀai ta. Kiăng ñu lăng bĕ, sem bĕ, ană Jrai ƀai hơdip ñu ƀu hmâo phara ôh tơnap đeh, lông plei kâo čăt čă hyu. Ƀu laĭ čô anŭn kâo mơ̆ng phrâo rai anai, tình hình kâo ƀuh. Mơ̆ng kông čro kơ ƀang anai, lŏn jĕ čong hua, Yuan čong mă 10 héc, mă ôh. Jrai čong mă 1 héc, mă tu lĕ mă yơh. Mă tu yơh. Mă tu taih mă. Taih mă kruh jai răm. Mă Yuan ñu brơi, lâm trường ñu ngă anai. Mă lâm trường ñu, ñu pla kơyâo ba kơ̆t, ñu sĭ pơ arăng. Ñu dưi. Jrai ta čong mă pla arăng tơi, 1 sao 2 sao tơ mă tu mơ̆n. Mă yơh, tu yơh. Kâo hning rơngot lŏn ta pô mơ̆n čong, ta pô mơ̆n, mă krư̆ ta tu taih ta mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Kâo hning rơngot. Snăn găp anai jơpul ah, drơi ƀuh laih adơi Siu Pham ñu hưn thâo. Ñu hưn tah. Ti anăk Đêga čư̆ čhiăng drơi ngă mă 2 sao đôč, pla mơtai, pla hơbai. Si ngă Yuan mă krư̆ yơh. Yuan taih, Yuan čăm, Yuan biêng đa truh tơlơi djai. Bi Yuan lĕ mấy chục héc mơtam yơh mơ̆ mă ôh. Anŭn jing ñu lĕ công bằng dân chủ văn minh. Anŭn drơi ƀuh mơ̆ hmâo công bằng ôh. Tơlơi blŭ wa hô, tơlơi blŭ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, tơlơi blŭ luar đôč, mơ̆ hmâo sĭt ôh, mơ̆ hmâo klă ôh. Anŭn ih thâo laĭ đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm. Ih ênguôt snăk. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh, adơi Siu Pham ñu hưn klă hrơi anai kơ tơlơi truh ti krah gŏ sang ñu. Ñu hmâo cơ sở bằng chứng pháp lý ñu pia. Snăn tơ anai mông jih laih, hlâo mjưh mdơi, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung.